أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизин яратгъан саялы. Аллагьу Таала бизин яратып, инсанлардан этген саялы, бусурманлардан этген саялы, лап да сыйлы умматдан этген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьгъа лап да уллу макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизге оьзюн танытгъан экенге. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала оьзюню рагьмусун, чомартлыгъын, гечмеклигин гёрсетме сюйген заманда, бермеге сюйген заманда бизге сыйлы заманлар берген экенге Аллагьгъа макътавлар болсун. Шо заманланы лап да сыйлылары, биз бу сагьат оьзюню ичиндебиз, Зулгьижжа айны биринчи 10 гюню. Зулгьижжа айны биринчи 10 гюню ичинде лап да сыйлы гюндюрдюр 10-нчу гюню, шо да дюр Къурбан байрам гюн. Тогъузунчу гюню Зулгьижжа айны болуп токътай бизге Арафа гюн. Арафа гьажны лап да уллу рукнусудур. Арафа гюн, Арафа тавда токътамакъ. Гертиден де, бу гюнлерде кёп гьикматлар бардыр Аллагьу Таала бусурманланы арасына салгъан. Ер юзюндеги бар бусурманлар бир ерге жыйылып гьаж къылмакъ, бусурманланы гючюн, къуватын гёрсетмек, бусурманланы арасына дослукъ, татывлукъ болмакъ. Ондан сонг къурбанлыкълар союлмакъ, бирев-биревге садагъа бермек, бирев-биревню къутламакъ, бирев-биревге табылмакъ, кёмек этмек, къонакълай бармакъ. Ва бу бары да биз гёреген затлар, амма тек биз гёрмейген кёп зат бардыр. Аллагьу Тааланы рагьматлары йимик, Аллагьу Таала гечегенде йимик. Бу 10 гюнюнде амаллар нечик сыйлы болагъаны, гетген жума айтылынгъаны, Арафа гюн дагъы да артыкъ сыйлы болады. Аллагьу Таала бизге, барыбызгъа тавфикъ берсин оьзю сыйлы этген затны сыйлап, шону сыйлылыгъын алмагъа Аллагьу Таала барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وشاهد ومشهود. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала ант эте эки зат булан. Бириси аш-шагьид дей, оьзю шагьат этеген. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бугъар маъна берип айтгъан, шагьид деп айтагъан явмул жумуа, жума гюндюр. Оьзю шагьатлыкъ этеген жумагъа гелген бусурманлагъа. Аллагьу Таала жума гюн булан ант этген. Вал машгьуд, оьзюне шагьат болагъан гюн. О гюнге Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: явму Арафа, Арафа гюн деген. Арафа гюн малайиклер шагьат боладыр Арафа тавда токътагъан бар адамгъа. Малайиклер шагьат боладыр Аллагьу Таала шоланы гюнагьларын гечмекликге. Малайиклер шагьат боладыр Аллагьу Таала къалгъанланы гечмекликге де. Арафа гюнню биз айрыча сыйламагъа тарыкъбыз. Яшлагъа билдирмеге тарыкъбыз Арафа гюнню сыйлылыгъын. Яшлар Арафа гюнге сююнеген кюйде, Къурбан байрамгъа сююнеген кюйдеги ишлер этмеге тарыкъ, яшлагъа айтмагъа тарыкъ, англатмагъа тарыкъ. Умар асгьабагъа, радияллагьу ангьу, бир жугьут адам гелип айтгъан болгъан: «Я амирал муъминин, آية في كتابكم تقرؤونها لو علينا معشر اليهود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا». Гьей бусурманланы пачасы деген, амири деген, сиз охуйгъан Къуран китапда бир аят бар деген, шо аят жугьутлагъа тюшген болгъан буса, биз шо гюнню байрам этип тутажакъ эдик деген. Умар асгьаба сорагъан: «Не аятны айтасан?» – деп. О жугьут айтгъан: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». صدق الله العظيم. Аллагьу Таала Къуранда йиберген аят бар: «اليوم أكملت لكم دينكم». Бугюн мен сизге динигизни камил этдим дей. «وأتممت عليكم نعمتي». Оьзюмню ниъматымны сизге тамам этдим дей. «ورضيت لكم الإسلام دينا». Ва сизге ислам динни дин йимик рази болдум сизге дей. Умар асгьаба айтгъан: «قد عرفنا ذلك اليوم والمكان الذي أنزلت فيه». О гюнню, о Къуран аят тюшген гюнню де биз билебиз деген, о Къуран аят тюшген ерни де биз билебиз деген. О Къуран аят тюшген болгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам гьаж къылагъан вакътисинде, жума гюн Арафа тавну уьстюнде. Шу гьадисни башгъа риваятларыны ахырына Умар асгьаба айта: «Шо гюн эки байрамны жыйгъан гюндюр», – дей. Бириси жума гюн, бириси Арафа гюн. О саялы байрам деп не гюнге айта? Байрам деп айта оьзюне сююнеген гюнге. Байрам деп айта адамлар шат болагъан гюнге. Арафа гюн Аллагьу Таала бары адамны гюнагьын гечежекни билип, Арафа гюнню сыйлылыгъын билип, Арафа гюнден сонг Къурбан байрам гелегенни билип, бусурманлагъа тийишли бола сююнчлюкню аламатларын аян этмеге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам башгъа гьадисинде айта, Аиша радияллагьу ангьа гелтире: «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة». Гьеч бир гюн ёкъдур, оьзюне Аллагьу Таала кёп къулну азат этеген Арафа гюнден эсе. Ай, Арафа гюн Аллагьу Таала лап да кёп къулланы жагьаннемден азат этеген гюндюр дей. О саялы биз англап бу гюнню сыйлылыгъын, гьарибиз умут этмеге тарыкъбыз шо гюнге. Шо гюнде Аллагьу Тааланы рагьмусун алмагъа. «وإنه ليدنو». Аллагьу Таала рагьмусу булан ювукъ бола къулларына. «ثم يباهي الملائكة». Сонг малайиклеге макътанагъанда йимик айта дей Аллагьу Таала: «Булар не сюе, къарагъыз», – деп айтып, Арафада токътагъанланы эсгере. Имам Байгьакъи, бу китапны язгъан имам Байгьакъи бу гьадисни гелтиргенден сонг, Аллагьу Таала ювукъ бола деген затгъа баянлыкъ бере, ай, Аллагьу Таала ювукъ бола рагьмусу булан дей. Аллагьу Таала Къуранда айтагъангъа гёре: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب». Аллагьу Таала айта: «Гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, сагъа мени къулларым мени гьакъымдан сорагъан заманда, сен олагъа билдир, мен къариб, ювукъман», – дей. Ювукъман деген зат, агьлу тафсир бары да айтгъан, рагьмусу булан ювукъ. Аллагьу Таала тез жавап бермек булан ювукъ. Аллагьу Таала гечмеклиги булан ювукъ. Шу гюнлерде де Аллагьу Таала ювукъ бола деп айтгъан затланы англама тарыкъбыз. Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу булан ювукъ бола. Аллагьу Таала бир физический материя тюгюл, биз англайгъан кюйде ювукъ болмагъа. Аллагьу Таала ювукъ бола оьзюню рагьмусу булан, оьзюню чомартлыгъы булан, оьзюню гечмеклиги булан, оьзюне лайыкъ кюйде, тийишли кюйде. Арафа гюн болгъан заманда Аллагьу Таала малайиклеге айта дей, макътана туруп: «انظروا إلى عبادي أتوني شعثا غبرا ضاحين من كل فج عميق». Аллагьу Таала айта дей: «Къарагъыз мени къулларыма. Булар гелген къаркъарасы талгъан, арыгъан гьалда, чанг басгъан гьалда, оьзлер къурбан соягъан гьалда, гьар Ерни гьар бир гесегинден, йыракъ ерлерден гелген бары да дей. Сонг айта: «أشهدكم إني قد غفرت لهم». Сизин шагьат этип аламан, шуланы барын да мен гечегенге дей. Сонг малайиклер айтажакъ дей: «Буланы арасында бир зулмучу адам бардыр». Аллагьу Таала айтажакъ дей: «قد غفرت لهم», мен барына да гечдим деп айтажакъ дей. Арафа тавда токътамакъ бек уллу ниъматдыр Аллагьдан. Гьатта алимлер айта, уллу гюнагьлардан саналадыр дей, адам гьажгъа барма да барып, Арафа гюн Арафа тавну уьстюнде токътамагъа да токътап, адамны юрегинде шеклик бар буса, Аллагь мени гечермикен деп айтып, шо адам гьатта уллу гюнагь этген болуп токътай дей. Шонча да шолай. Аллагьу Таала барибизге де насип этсин Арафа тавгъа барып токътама да токътап, гьаж къылма да къылып, бары гюнагьлардан чайылма Аллагьу Таала насип этсин. Къабул болгъан гьаждан Аллагьу Таала барибизге де насип этсин, оьзю саялы биз женнетге гирежек. Аллагьу Таала бизин гьажны агьлюлеринден этсин, я Аллагь. Бу гюнлени ичинде кёп тарих яндан ишлер де бар. Исмаил пайхаммар, Ибрагьим пайхаммарны арасында болгъан ишлер, къурбанлыкъ ман байлавлу. Сонг Арафаны гьакъындан бир-бир алимлер, гьатта Адам алейгьиссаламны заманындан берли Арафа деп айтып къалынгъан дей бу гюнге. О саялы бу гюнлени сыйлылыгъы биринчи адамлардан, инсанлардан, биринчи пайхаммарлардан тутуп геле. Бу гюнлени сыйлайгъан адам сыйлы адамдыр. Бу гюнлени сыйламайгъан адам оьзю сыйсыз адамдыр. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: Арафа гюн олай гюндюр, Аллагьу Таала оьзюне лап да кёп адамланы жагьаннемден азат этеген. Бу сыйлы гюнлер гелген заманда, Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу булан бизге ювукъ болгъан заманда, Аллагьу Таала гьар кимни гечеген заманда, гюнагьларын этеген адам нече де бек утдургъан адамдыр. Шулай сыйлы гюнлерин сыйлылыгъын этмейген, телефонда олтуруп турагъан адам, яда буса бир гюнагь ман машгъул болгъан адам, яда буса шо гюн Арафа гюнню узагъына Аллагьны эсгермейли, айрыча Арафа гюн экенни эсгермейли, яда буса Аллагьдан умут этмейли, яда буса Аллагьдан тилемейли оьтгерип къойгъан адам, биз утдургъанлардан болабыз шолай этсек, къардашларым. О саялы Арафа гюнлени айрыча белгилемеге тарыкъ. Ишге бармай къалып боламысан, ишге бармай къалып, уьюнгде Къуран оху, къычырып салаватлар сал, Аллагьны эсгер, такбирлер оху, тасбигьлер оху, яшларынгны охут, къатынынгны охут, уьягьлюнгню охут, Арафа гюнню нюрлю эт оьзюнге. Арафа гюн оьзю нюрлю гюн, амма тек шону нюрю сагъа тиеген кюйде сен этмеге тарыкъсан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта: «Шайтан гьеч гёрюнмеди, – дей, – бир гюнде бек гиччи болуп, бек эсгик болуп, униженный болуп, бек утдургъан болуп, бек ачувлу болуп, Арафа гюн йимик», – деген. Арафа гюн йимик деген. Арафа гюн шолай болмакълыгъы, шолай гьалгъа тюшмеклиги шайтанны да янгыз бир зат саялы деген, шо да Аллагьу Тааланы рагьмулары кёп тюшеген экенге, Аллагьу Таала кёп адамны гюнагьларын гечеген экенге дей. Шолай эсгик болуп, шолай утдургъан болуп, шолай ачувлу болуп гёрюнмеген шайтан бир гюнде Бадр гюнден эсе деген. Бадр гюн гёрюнген, Жабрайыл малайикни гёрген заманда шайтан, Жабрайыл малайик малайиклени арасына аскер де жыйып, бусурманлагъа кёмекге гелгенни гёрген заманда, шо заман шайтан артыкъ къоркъгъан дей, къалгъан гюнлер буса янгыз Арафа гюн шулай бек къоркъа, шулай бек эсгик бола дей. О саялы Аллагьу Таала мунча оьзю рагьмусун тюшюреген заманда, гьатта шайтан къоркъа, шайтан эсгик бола, гиччи бола, ачувлу бола, шу гюн шайтанны сююндюрегенлерден болмагъа ярамай. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта: «إن هذا يوم», бу Арафа гюн олай гюн дей, «من ملك فيه سمعه وبصره ولسانه», ким шу гюн оьзюню къулакъларын, гьарам затны тынгламакъдан, оьзюню гёзлерин гьарам затны гёрмекден, оьзюню тилин гьарам затны сёйлемекден сакълап болса шу гюн, غفر له, шу адамгъа бары гюнагьы гечилежек дей. О саялы биз яхшы амаллар кёп этип болмай бусакъ, азына гюнагьдан сакъланмагъа тарыкъбыз шу гюнню сыйлылыгъын алмакъ учун. Арафа гюнню оразасы, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю де тутгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа соралгъан заманда Арафа гюнню оразасыны гьакъындан, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам жавап берип айтгъан: يكفر السنة الماضية والسنة القابلة. Бир Арафа гюнню оразасын тутмакълыкъ кафарат боладыр, ай, гечмекликге себеп боладыр гетген йылны гюнагьларын да, гележек йылны гюнагьларын да. Шолай уллу зат бар бир гюн ораза тутмакъгъа. Башгъа гьадисде айтылып геле: صيام عرفة كصيام 1000 يوم. Арафа гюн ораза тутмакълыкъ 1000 гюн ораза тутмакълыкъдыр. Башгъа ерлерде геле, Зулгьижжа айны биринчи 10 гюнюн, гьар гюнюне этилинген ибадат 1000 йыл этилингендей бола, амма тек Арафа гюн этилингени 10 000 йыл этилингендей бола дей сыйлылыкъда. О саялы алдагъы тогъуз гюнню, сегиз гюнню оразасын тутуп болмагъанлар шу бир гюнню сама тутмагъа къаст этмеге тарыкъбыз. Шо уллу сыйлылыкъны алмакъ учун. Озокъда, оразаны сыйлылыгъы деп айтагъан зат адам ашдан да, сувдан да сакъланмакъдан болмай. Оразаны сыйлылыгъы деп айтагъан зат бола адам оразадан алгъан сыйлылыкъгъа гёре. Ай, сен ораза тутгъан заманда оьзюнг гюнагьдан сакъласанг, ораза тутгъан заманда оразаны маъналарын англасанг, юрегинг де ораза тутса, юрегинг де Аллагь булан байлавлу болса, озокъда, о адам дагъы да кёп артыкъ зуваплар алажакъ. Дуаны айтсакъ, Арафа гюн этилинген дуа лап да сыйлы дуа дей. Гьали бу оразаны гьакъындан, ораза тутмагъа сюннет бола, Арафада гьажда тюгюллеге бизге сюннет бола. Гьажда болагъан буса, ораза тутмай къоймагъа сюннет бола. Дуаны гьакъындан айтсакъ, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «أفضل الدعاء يوم عرفة وأفضل», дуаны лап да сыйлысы Арафа гюн этилинген дуа дей. Ва мен де, менден алдагъы пайхаммарлар да айтгъан затны лап да сыйлысы: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له». Шу сёзлер лап да сыйлысы деген, мен де, менден алдагъы пайхаммарлар да айтгъан. Арафа гюнде шуну хас этген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялы бизге де къаст этмеге тарыкъ шу гюнде кёп айтмагъа шу сёзлени: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له». Муну маънасы: оьзюне къуллукъ этмеге тийишли болгъан гьеч бир зат да ёкъ бир Аллагьдан къайры. «وحده», Аллагь бирдир оьзюню сыфатларына, оьзюню ишлерине ва гьар затда Аллагь Аллагьлыкъда бирдир. «لا شريك له», оьзюне ортакъчы ёкъдур, оьзюне кёмекчи ёкъдур, оьзюне ошайгъан бир зат да ёкъдур ва оьзю де бир затгъа да ошамайдыр. Шу сёзлени айтмакъ Арафа гюн бек сыйлыдыр. О саялы мунда дагъы да дуалар бар гелген. Шу лап да гиччиси, шу лап да тынчы, шуну сама уьйренмеге тарыкъ. «لا إله إلا الله وحده لا شريك له». Башгъа гьадисде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгере: лап да кёп мен этеген дуа ва менден алдагъы пайхаммарлар этеген дуа Арафа гюн болгъан заманда: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير». Шу сёзлени айтмагъа къаст этмеге тарыкъбыз. Гьали бирев сорав берме бола: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير деп айтмакълыкъ дуа тюгюл чю. Мен бир зат да тилемеймен чи, мен Аллагьны эсгеремен чи деп айтмагъа бола. Шогъар жавап Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта. Аллагьу Таала айта дей: من شغله ذكري عن مسألتي. Ким мени зикру этмеклик саялы машгъул болса магъа тилемекден, ай, сен гьар заман машгъулсан Аллагьгъа тилемекден, дуа этеген орнундан Аллагьны эсгересен. Дуа этеген, Аллагьгъа тилемекни орнундан Аллагьны эсгересен, зикрулар этесен. Аллагьу Таала шолай адамгъа айта: أعطيته أفضل ما أعطي السائلين. Мен шогъар бережекмен дей тилейгенлерден эсе артыгъын. Яда буса тилейгенлеге берген лап да сыйлы затны бережекмен шогъар да дей. Шу гьадис англата алда гетген гьадислени. Озокъда, бу гюнлер дуа этмеге яхшы бола. Башгъа гьадисде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, оьзюню этеген ва башгъа пайхаммарлар этеген дуа деп эсгериле бу риваятда: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Бу Аллагьны оьр этмеклик, Аллагьны эсгермеклик, сонг артда эсгере дуаны. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأعوذ بك من وسواس الصدور وشتات الأمور وفتنة القبر. اللهم إني أعوذ بك من شر ما يلج في الليل وشر ما يلج في النهار وشر ما تهب به الرياح ومن شر بوائق الدهر. Шуну маънасын къысгъача айтгъан заманда, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин уьйрете Арафа гюн дуа этмеге: Аллагьу Таала бизин юреклеге, бизин къулакълагъа, бизин гёзлеге нюр салсын деп айтып. Ай, шоланы Аллагьу Таала сакъласын гьар гюнагь ишден, гьар пайдалы ишге ювукъ этсин деп айтып. Сонг Аллагьу Тааладан тилей, Аллагьу Таала юрекни ачсын деп айтып, гьакъны къабул этмеге ва башгъалагъа етишдирмеге. Аллагьу Тааладан тилей, Аллагьу Таала бизин ишлени енгил этсин деп айтып. Аллагьны разилигин алмагъа бизге енгил болсун, намаз къылмагъа енгил болсун, садагъа бермеге енгил болсун, Къуран охумагъа енгил болсун деп айтып. Аллагьдан сакъланмакълыкъ тилей шайтандан, нафсдан гелеген васваслардан. Адамны ишлери яйылып къалып, гьар бир башына бардак болмакъдан, къабурдагъы азапдан сакъланмакъны тилей. Гечени заралындан, гюндюзню заралындан, ел ман гелеген заралдан ва заман гетмеклик булан гелеген заралдан сакъланмакълыкъ тилей. Къысгъача айтгъан заманда, къардашларым, Арафа гюн болгъан заманда инсан тилемеге тарыкъ оьзюне юрек янындан Аллагь ман аралыгъы арив болсун деп айтып. Оьзюню ахыратына тилемеге тарыкъ. Оьзюне сакъланмакълыкъ тилеме тарыкъ бу дюньяда да. Бугюн сыйлы гюн, Арафа гюн сыйлы гюн. Арафа гюн Аллагьны рагьмусу ювукъ бола. Шу гюнлерде бирде де унутма ярамай оьзюню къардаш-досун, савланы ва оьлгенлени. Бирде де унутма ярамай оьзюню элин, юртун, пачалыгъын яхшылыкъ дуалар этмек булан. Бирде де унутма ярамай бизин ишлерибизни башын тутгъан уллу алимлени. Аллагьу Таала олагъа савлукъ-саламатлыкъ берсин, оланы илмуларын артдырсын ва бизге де пайда берсин оланы илмуларындан деп айтып. Бизге яшавну маънасы гелип турагъан затлагъа дуа этмеге тарыкъ гьар заманда да. Ай, илму гелеген ёл ябылмасын деп айтып, бизин яшайгъан ерде бирлик, дослукъ, татывлукъ болсун деп айтып, шу затлар болмаса, илму ёл ябылса, дин болмаса, юртда бирлик болмаса, яшав къыйын бола. Яшав къыйын бола, яшав татывсуз бола. Яшавну бир гюн чыкъмай къалгъан гюн йимик болуп къала яшаву шолай адамны. Аллагьу Таала гьар яхшылыкъны берсин барибизге де, я Аллагь. Аллагьу Таала сыйлы гюнлени сыйлайгъанлардан этсин. Ондан сонг, къардашларым, байрамны гьакъындан айтып къояман. Аллагь буюрса, байрам намазгъа жыйылажакъбыз сагьат 6-да. Сагьат 6-да байрам намазгъа жыйылажакъбыз. Сонг такбирлер салып, ваъза этип, хутба этип, намаз къылынажакъ. Байрам, Аллагь буюрса, болажакъ къаттыгюн. Байрамны гьакъындан эсгергенчеге бир къысгъача эсгерип къояйым къурбанлыкъны гьакъындан. Къурбанлыкъ деп айтагъан зат — адам оьзюнден бир зат чыгъартып бермек. Шу бизин байрамда шариатгъа гиришгенге гёре, салынгъангъа гёре, бизин къурбанлыгъыбыз санала янгыз къойлардан, эчки болса да, сонг сыйыр, тана, гамиш де гире мунда, сонг тюе де бар. Шу затлардан санала биз союп къурбанлыкъ этип болагъан зат. Амма тек Аллагьны алдына адам къурбанлыкъ этип бола оьзюню оьмюрюн берип Аллагьны ёлуна, оьзюню йылларын берип Аллагьны ёлуна, оьзюню авлетин салып Аллагьны ёлуна, илму уьйренмеге, динни уьйретмеге. Шондан уллу къурбанлыкъ ёкъдур. Гьали биз барыбыз да билебиз, къурбанлыкъ нечик башлангъан. Ибрагьим пайхаммаргъа Аллагьу Таала узакъ заман авлет бермей тургъан заманда, сонг авлет берген заманда Исмаил пайхаммарны Аллагьу Таала буйрукъ этген, авлетингни сой деп айтып. Ибрагьим пайхаммар билген заманда, токъташгъан заманда Аллагьдан экенге, Аллагьдан экенни токъташгъан заманда шогъар яшын соймагъа деп баргъан. Яшына айтгъан: «Аллагь магъа шулай буюра», – деп. Яшы да айтгъан: «Сагъа буюрулгъан затны этсенг, мени сабурлукъ салагъанланы арасындан табарсан», – деген. Яшын сойма турагъан заманда Аллагьу Таала муну юрегиндеги ихласны билип, муну юрегиндеги гертиликни билип, Аллагьу Таала къой тюшюрген, къойну къурбанлыкъ эт деп айтып, авлетинг орнундан. Ибрагьим пайхаммаргъа авлет берген Аллагь барыбызгъа да берген авлет, авлети барлагъа. Барыбыз да шексиз кюйде билебиз Аллагьу Таала бизин барыбызны илму охума чакъыргъанны. Яшын союп къурбан этмекликден эсе, яшын алим этип къурбанлыкъ этмеклик тынч тюгюлмю? Яшынгны союп къурбанлыкъ этмекден эсе, яшынгны гьафиз этип къурбанлыкъ этмеги сыйлы тюгюлмю? О саялы бу янгъа да ойлашмагъа тарыкъ гьар адам, нечик къыйын затдыр оьзюню авлетин соймагъа. Адамлар бар, гьайванны жанын союп болмайгъанлар бар, языгъы чыгъып. Аллагьу Таала буйрукъ этген авлетингни сой деп. Аллагьны пайхаммары соймагъа деп урунгъан болгъан, Аллагьны буйругъун этемен деп. Нечик къыйын, нечик уллу сынав болгъан. О саялы шо уллу къурбанлыкъны зувабын алмакъ учун биз оьзюбюзню де, оьзюбюзню авлетлерибизни де Аллагьны ёлуна къурбан этмеге тарыкъбыз. Аллагьу Таала тавфикъ берсин барыбызгъа да шолай къурбанлыкълар этип болмагъа. Аллагь учун, Аллагьны ёлуна оьзюбюзню лап да бек сюеген, оьзюбюзню лап да бек багьалы, лап да аявлайгъан затны Аллагьны ёлуна берип болагъанлардан этсин менден башлап барыбызны, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин сынама да сынамасын бизге лап да бек сюйкюмлю затлар ман, я Аллагь. Ондан сонг къурбанлыкъны гьакъындан. Бизин янда тюе союлмай, союла буса 5 йыл битмеге тарыкъ, 6 йылгъа гиргени болмагъа тарыкъ. Гьайван болмагъа тарыкъ 2 йыл битип, 3 йылгъа гиргени. Къой болмагъа тарыкъ йыл битип, 2 йылгъа гиргени. Яда буса 6 ай битип, тишлери тюшгени болмагъа тарыкъ, гьакъылбалыкъ болуп. Къурбанлыкъ соймагъа сюннет бола бусурман адамгъа, гьакъылбалыкъ болгъан адамгъа ва имканлыгъы бар адамгъа. Гиччи яшдан къурбанлыкъ соймакъ сюннет тюгюл, амма тек сойса да санала. Ондан сюннетлик тюгюл, сюннетлик ёкъ саялы, шондан соймай къойса яхшы, гьакъылбалыкъ болгъан адам сойса яхшы. Къурбанлыкъны соймагъа суннат бола имканлыгъы бар адамгъа. Ондан биз англайбыз, имканлыгъы ёкъ адамгъа борчгъа тюшюп, къурбанлыкъ соймагъа сюннет тюгюл экенни. Сонг къурбанлыкъгъа соягъан гьайван саламатлыкъ болмагъа тарыкъ айыплардан. Айыплардан санала къой акъсакъ болмакъ, сокъур болмакъ, арыкъ болмакъ, гьакъылы тайгъан къой болмакъ, къулагъы гесилген, къуйругъу гесилген яда башгъа бир ери гесилген, эти кемилген, шолай болмагъа да ярамай. Къулагъы бир аз зат гесилген буса да, гиччи гесек гесилген буса да, бизин мазгьабда ярамай. Бизин заманда кёбюсю къойланы къулакълары гесилген болагъан саялы, биз чарасыз болгъан заманда гьанафи мазгьабгъа гёре чыгъып этебиз шону. Гьанафи мазгьабда не деп айта? Къулагъыны уьч пайындан бир пайындан кёп гесилмеген буса, олар да ярата. О саялы къулагъыны уьч пайындан бир пайындан аз гесилген буса, шо заман айтабыз: «Мен ният этдим суннат къурбанлыгъымны соймагъа Абу Гьанифа мазгьабына гёре», – деп. Сонг къурбанлыкъ сюннет зат оьзюне борч этгенлерден къайры, борч этеген эки тюрлю адам бола. Шоланы бириси къой алгъан вакътисини яда оьзюню къой сюрювюню, башгъа тюгюл гьайван болса да, тюе болса да, шоланы арасына айтса, шу мени къурбанлыгъым деп айтып, оьзю борч къурбанлыкъны нияты болмагъан буса да, шо тилинден шо сёзлени айтса, шо къурбанлыкъ шогъар борч къурбанлыкъ болуп токътай. Оьзюне бир гесекни къоймагъа да ярамай, барын да уьлешмеге тарыкъ. Эти болсун, териси болсун, башгъа гиши дегенлей, бар затын уьлешмеге тарыкъ. Оьзюне бир затын къоймагъа да ярамай. Экинчи ери, къурбанлыкъ борч болагъан адам оьзюне назру этип, борч этип алса, мен Аллагь учун шу къурбанлыкъны соймагъа оьзюме борч этемен деп айтып, мисал учун. Шо къурбанлыкъ да борч бола, шо эки де гезикде къурбанлыкъны бар затын уьлешип тайдырмагъа тарыкъ. Сюннет къурбанлыкъны ярай адамгъа оьзюне къоймагъа да, амма тек бир пай деп айтагъан чакъы сама уьлешмеге пакъыр-мискинге борч бола. Лап да яхшысы бола оьзюне бир керен ашамача къадарны къоюп, къалгъан затны уьлешмеге. Пакъырлагъа, хоншулагъа, къардаш-къурдашгъа садагъагъа бермеге суннат бола. Байлагъа буса садагъагъа бермей, савгъат этип бермеге ярай. Савгъат деген затны байлар ону оьзлер асып ашап бола, агьлюсюне ашатып бола. Амма тек башгъалагъа берип, сатып дегенлей, башгъа пайда алып болмай. Амма тек пакъыр адамлагъа сен къурбанлыкъ берген заманда, о пакъыр адам ону сюйсе сатып бола, сюйсе биревге берип бола, сюйген этип бола. Сонг да къурбанлыкъны ярамай бир юртдан башгъа юртгъа чыгъармагъа. Бизин мазгьабгъа гёре кёбюсю алимлер гьарам деп айтгъан, бир-бир алимлер бар карагьат деп айтгъан. Амма тек биз къурбанлыкъны этебиз Аллагь учун, Аллагь учун этилеген зат дин айтагъан кюйде этилсе, шо ери яхшы. Ондан сонг дагъы да ярамайгъан затлардан, къурбанлыкъны бузагъан затлардан, сагъа гелип бир гьасапчы бир иш этсе, шо этген ишине сен къурбанлыкъдан пай бермек гьакъ этип, шо да ярамайгъан затлардан къурбанлыкъны ичинде. Къурбанлыкъ ман байлавлу затланы язып кагъызлар бар шо терезеде, алма сюегенлер алып бола. Соравлар болса, жумадан сонг къалып сорап боласыз. Биз тюнегюн сагьат 8-де жыйылып дарс этдик къурбанлыкъны гьакъындан. Шогъар къарама сюеген адам шу ютубда бизин межитни каналына, шо да салынгъан, шогъар къарап да боласыз. Аллагьу Таала тавфикъ берсин гьар затны тюз кюйде этмеге. Аллагьу Таала этежек къурбанланы къабул этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала гьар кимге имканлыкъ берсин оьзю айтагъан кюйде, оьзю сюеген кюйде къурбанлыкъны соймагъа. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.